Wayan. Aduh, jangan nangis. Ini ngoren. Kengken, kengken. Benar. Oh, kéto caranya ini magending, Bang. Bisa ya, Bang, ya? Nah, jarang aja jadi gending. Apa? Apa gending? Apa dong? Kan kita kolam. Ya, mau marah. Sangkaning. Nah, aduh, buku tidak sekarang gong. Nah, asal dia magending, dia jak, tuk, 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 apa aja, nah. Oh, iya, asal bahasa kami ngerasa saya, lo yang mana? Nah, saya kéto. Ini asal tiang suba magending, dia jak, dia petuk cepok, gitu, nah. Oh, bukan, udah, dia. Wéh! Wéh! Kalau bukan, kan bungut tuh, ini enak. Dia petuk cepok. Nah, ini udah nih, Bang. Kejep dogén beli aja kapining déwék tiang. Yang jalan mula nelponin beli. Siap nih, ya kan? Beli dija né. Siapa takon? Sama saya. Lo senang matakon. Ya gitu, cek belaek, nah, ya, ya, lo gantongan, bisa bah gitu, nah. Kayaknya kan bos kan, jodoh. Kayaknya caranya, hubungannya apa orang-orang? Ujan ke semua, paling mati ke mana ke lapangan renangnya. Jalan di lapangan renang dong. Loh? Loh, di lapangan renang itu. Saya, bosan deh. Main kan, no? Kompek kan tebal, misi siwang berat, teman udah dijerat. Beli dija né. Ada kelek. Masih ada nih, guys. Dulu kan cuma kan Alvaro ada. Kalau cuma Alvaro, Nyai, tiga pot ada. Beli ujan nih, selingkuh, nah, dengan nakal, nah. Kedo tiang pepas ngendang beli. Bangkung ngamang gula, ini bangkung ngamang gula. Bangkung ngamang dadak. Kengken, nang lodo mama. Bangkung ngamang ot. Ya, tadi ini apa ada? Watt. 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 Apa watt? Apa kan satuan listrik, watt. Watt, watt secara jam, watt. Ini watt emang ya, gitu. Dia bukan kucit, oh, kucitnya masaut. Bangkung mama balé banjar. Kengken. Suka-suka ada balé banjar, apa bangkung. Ini tuyul nih. Ya. Pura-pura sing ninggal kan, Jang. Lo rumah kéto-kéto, pada di raga anak lo ngaji, kéné nyéné lo. Kengken, pada di anak lo ngaji. Apa buat? Kamerané liu, ilo ngena, dia di ilo ngena. Pansen kedula ada sareng bajang-bajang, ané ada dini aja, ané ada di jumah, ané sudah. Benar. Main. Benar. Pang i dadi ilo anak lo luwih. Pang dadi anak lo luwih. Luwih ke pang ilo nawang, nyén. Kengken anak lo luwih. Kéto nyén pelajar. Nawang ambengan. Nawang iluh ambengan. Nawang. Kéngkén to. Né cenik né ia mangan, kata cara iluh jani. Ngerayu anaké cenik musang to. Nak ia udah sedang melajah, né to, né dong, kéto-kéto ajiné. Mana kéngkén? Ah, né luung ajin. Ngajegang seni budaya Bali né. Oh, saja. Saja. Kita tepuk tangan dulu. Oh, kalau cenik kan di kelih né. Di kelih né, kéngkén. Di kelih né, pang dadi ya petapan ambengan né, né cara nak bajang, dadi anggon pengetis tirta. Maguna ya. Maguna. Maguna, suba ladak kita dadi anggon karawista, pang bajang iluh déwék. Pang sing nyén anggon leluhu. Kéngkén ya nak leluhu. Leluhu né doang iluh. Kéngkén. Patuh cara nak luh jan, kebaja alit-alit lagi uning jan. Uning, uning. Hah? Uning, uning. Oh, dah. Yén goyang pargoy, yén goyang pargoy nawang. Oh, kéto. Yén goyang pargoy nawang jan, sing nawang jan, ada nanggon menék. Oh, pang sing cara nak luh jan, luh nak luh jan. Kéngkén nak luh jan. Selélé, selélé, né di jalan laut kutang. Sing dadi kéto. Sing dadi kéto. Iluh nyén petapan ambeng di subané tua. Di subané tua, kéngkén. Suba nganten adané, pang dadi nyén penayuh anggoné rauh. Itu nyén iluh bisa ajak kurené saling dayuh, nyén kurené pedih, iragané nayuh. Oh, sudah. Itu nyén, ah. Mitra pedih, iraga nayuh. Iya, ayo, ayo, mitra pedih sekali, dong. Terima kasih, jadi swadarmané raga dados sisia dini di jagat Kalidasa tuh, nah, ingat dah, pasti ingat lah. Saja, jadi sebut nama ini, nah. Suka nida.